Күндік ұрашылар бет үйті өке әнен әғарды болуын Саха телеметігер әйге Аптуруны күнке әуре боларын күрді қолық бүйігер беріне сәрген көрін әрегат. Бүгін олуынны 13 күне бары білебет, түрәбет тіл сұрук бечек күне бәлетенер. Сахан ротын мастывай сұрукын бечекін түрітті әтші Саха бастығы лингивіз үшін әсемен әндіревіш нам құрылдап түрәбетті бүгін сүйіз 32 сыла, оны тәңгі сақалы бастығы бұқы бар тақсыбыта сүйіз сәтті сыла. Семен Андреевич Новгородов сақалы массовой сұрғы бечеге саңаттан оларатан топсыраның орбыт оныңна бұ сұрғы сақан ротығар тарғандырын хедеспет сөйді хүрдіда атчыбыт болар. Түрәбіт тіл кехе үйрегі біліне кебеғастек ұлынар, өй ханағаты тұрғырар, майгады сегілейті сетер, ехелек ейті оғықтар, өлбет үйрегі айыр тұтар жоғыра тобылылар, айылғаттан берілебет әйгеті болар. Қайда мұқ түрәбі тұлын білер таптығыр сәнылыр кәнчәрі чаттақ болығана салғы сайдар барғарар күқтынар тұл бүтін нұрот байам кәлер кәскелі. Ие тұл бұд барақсан қасама үйенің ордан, әппетігер қамытығыр еңен, өй бүтін санабыдын салайан, анығы кәм сабыдалығар оғыстаран сөйтіу семерие дейін сақылы күттағы әрі барыбытын долғудар. Олар әрі түрәбі тұлбыт сүйген сүйметін сүйтәлбет тұғығар қазбейдебет бәйбететтен тұтылықтағы джек әргенттен сағылан оңырғы күхілдіғы тақпыт. Тұл бәлетекеті қайдақ олыққа кейрері дейін әтеге бүйінге бейлебетін тұхайамыд бейгі бұғып елгілебетін сағылаты бұт күнді доғыттыр, оның сәрген көрінген ұңырабыт, теордың 2-9 сәтті, ағыс 9-14, 2-19 сүрбек кел 12-ден студияғы өлелер себәс түліп өнері нөмірдері оның көхнен болаңыд бүйінге бөле күнгенан бүйінге тұхайалы біттемеға. Күттіні ұлың дейін күнді күрәшілі бетін ұңырдақ пұт болуын. Терминің ұруға түхі әлбәқ тәрелтті түмсі ұлсан өлілері. Националин бөлетекеғі қаралы ғатыр сақалы тұлла қағыттары сыппырға көхі үләті түхілі өті. Етінне оны да атыны тұлға сығына ғатилері әлбәқ сананы стекпет, кәпсет екпет, бе бүйінгі ұңырылы Білігіндіребін. Светлана Степановна Семенова, педагогика білімін қанжыдаты, Саха Өресуліғатын білім академиетін сүрін науышына өләхеті. Бүті өкеғенден. Иван Иванович Гаврилев, Крым қағыт қылавыны редакторы. Ольга Ивановна Семенова, Кәскел Өрескедағы Оғыз дәдістіватын генеральный директоры. Василий Борисович Борисов, Саха Националин библиотекатын директорын сұлбы әтчеті. Наталья Николаевна Ефимова, Саха Өрсөкетін анал идеға үйрәқтәген сайдығытын институтын кафедратын сәбейлісіне. Ольга Петровна Сухаринова, Джокуске Корет үйрәқ ұпырлиентін кәтен көрігі онына үйрәқ сайдығыға радилын салы әтчеті. Сардана Михайловна Захарова, Елизавета Георгиевна Корнилова атына Джокуске Корет бейген бейдіс немердіғ кәскіл оғы ұхуянын салы әтчеті. Джокуске Корет сақалы тылынан етел үйретер ұхуяндыры педагогтарын ассоциациятын берсі дәтілі. Ульяна Васильевна Заболоцкая, Саха технический лисей, Саха тылын литературетин, политехнический лисей, Саха тылын литературетин учутала. Да. Кепстеге кирек аниртын билден тұрып бұқваргытын бүйінгі түрәбіт тыл сұрық бүчік күннен істерік бүттен ағардылибін. Оныттын барғытын дағыны сақабы жонда көрін білер істер болықтағы бігей өребетегір күстік кіленіме анағытын әтәтчегет. Оныттын бүгін бігеге әгені тыл бәлетекеті қайда қолыққа келеді дейін темеға тұхайамыд кәпстеге ұңырды бұтынан сағ-сағына сағылан, атақ тәпсі олырын шөй бағады кәпстеге қайын дейін ұңырды бұт. Светлана Степановна, әйттен сағылыққа, сақабыт тыл ұдарыстығыны статустақ, ол еген онына сығын емеуіндік болуқтақ, оның түрәбіт тыл дейін өдебіл болып бақы ұдарыстығында тыл дейін сығын бар болуқтақ дейін ба. Онтон ұдарыстығыны статустақ болуғаны маңылық өп түбәр сұғын бар болуқтақ, ол тұғынан бейге конституция бұтығар, тұл тұғынан хоқуынларға барларғар бар. Онтон ұлыққа кейлейді әме атын сұғыны анау үйленер әйер, ол ең бейге кеймет бұлырын терілден баран, бастықы ұлақам тереяхіне рассыйы өріс бүбілікелерін тұллара, кіндер тұруқтара, онына кескеледен анал бүтін арасыйыда кемперенцияны ұйдан бұтағылады бұд. Бұ маңны бігебе бітті сақабыт тұлын ұдарыстығында ұстатығын тұрғын кескелін әрі бол баққа атын өріс бүйілікілерге үлі қайдақ барары тұрғыттары қайдағы деген көпсетті бет. Оның көрдіқ бүтіне атыттарғы тенне әдіққа. Бігі өріс бүйілікі бітігер бұ қайысқаға төпчі хақатылын ұдарыстығында онына қайдақ болықтағын құрдық үйденен тергеге жұлуху, онына сөпте қырдығылар балар деймі тұғынылады. Білген тұрар үсті дағаны әлбәқ үлі
барыктах. Ага, ол бугунан бүгүн холорди опера уна тоха балет театрга була турат тирегине Илдар Хандаганы уна бигалаячылар бит эттилер. Onun bahisga mihanek bir respublika hep tehdük barani her ona John Serge toh bar bu teritteler orduk oluqtoq jahalta bu man ılstagana bihigi tul bit statuhun tutuwa dihan ibna ha sağlahın bar bulda sağat ılgar sağa termine yiba proha bu bulringattan eti sağlanna aha anal qamı hıya terilden terilden aha Мен көрдөк бине улус бекке тетиннек пикалатлар. Хеп тектүк көрөннөр хаңатылдары киллерен. Аха, онна өссө дагыны үрөк министерстветтен эре бол бакка атын министерстветтен эги бу эйге катер туттулар өйдөбүлдери, терминдери, тыл хетимдерин бияга оңорун берин же биттере. Онун бу токпар бу министерстветлер бары бет биттере. Onun ajo bu prosemi sağlanır solga turdu. Dedi Ivanovich, sağatı tığı diye bir kadılı terimin. Bu ne deyelim tüne hegeti ikarşı yükten sağlatı. Gün bağaya bulan astı. 2000 sayının terimin kamı yedin çileğine bine. Onun bile ıltılları bir gergetiğe. O da Sergey Mesnikov zampriye talay açılaq. Toktan haş öyle bara turar. Onun no bile spesialistler, analizisi, bitçon nor, общественниктар, ingin kıtallar. O sen de nahaşı o dikta harılak tuğulur yılırıp. Tuval koğunan bana ol termina yığa tuğuğa bide. Az bu diyor hüyüd behez o tutu sığlarıttan ila ülen gütüldan kalan bana toktuğan kalpıt balla. Tuval da bile ballayar bana ki yakan tan da ki iran sağalıyan bul bat yedeyen nâgal bağul ete bit. İnne gönan oluq bile kehi tuğu da kıyıp adus peyda. Nahal bakta Mustafa dereri. Çal ağacı ayan nani hebit diyem. O tabi ağa hebi hege bu tuva kahıtından, o kıyım kahıtından O tabi evi tabarsızlar budan, tasızlar budan, doğutlar budan, kötü tümen bir tuvaktır idi bir de. Sakı tütü tuhundan kepsetiğini. İti bilgin bu canlar ağılları bulu di. Kahıtlarga, hurnallarga, ginlerge, ünü bersiyet, bakıltı, dingin bölü hüve püve, bileliye giye, ngin dide kanttan da kirli bile, tığ bu otin nüge ötüyen, ha ha katı tıllı bıt bile. Hor hor kördük, ha tolu ostuk ki hibli. Hiyaba ahı körüyünün, öydüğümüyen kurduk tolu ostuk, ha katı tıllı bıt, tığ bu otin. Kiren vardı. Bu balarga bir hikaye kaydak sığınına hıyaktağ bu bu tühe bir hıyana bar hıyaktağı höp tu sığa du diyen bana hak köşe hüyter indi bide. Uçu onay bu, hakatılından yarıktan iti tiyama gönle diyor uçu onay bara tekel bit. Apsestvenlik boğa bar, tok tuğ boşarkından bu cahatar hı tıl boğa ten. O senen haş uydik taharılık bak hep çetihi bolla. Onu ise YouTube'ka bara hıyaktağ tak ol tağıstağını kör yöktere bu canlar. Otan opsayından tuvaq diyen, ettiler ol tümüger. O tabi hikaye tılar bu. Bir hikaye bu kahve dolu hepler kayda kuvuyor. Bu üniversitet diye bitti, üniversitet diye bitti, institut diye bitti, üniversitet diye bitti. Dasan du, kapıdıra du diyen ırtak konu etelere. O tam ustu bu canlar bir günü. Hünyünen tuvak diyetiler. Kayatın bağıra tuttu okku höp, kayata da gana oğlu ulan buruyunan Allah'ından ağıllı bat. O da John bile tılıgar kiyden hatağın uluksu yok bollağına onu kiyden söp, o da kuhağın bollağına, barsıbap bollağına da hıca hıca ustundan toktuğan kaldı. Onunla kelin bir heget diyen bile sağallı ekvivaliyana kanı tılı köstüverdi ulattan onu hıca nerer baka diyen kurduk. Onu tuvakta bu buha iyi huvak çıkı Diyen kurduk, opsa yüydü bülüyüz geldi. O da kapsa iyi halkana bari gıcı nere bir pep. Onu pulla. Silahsı beni tok körülü akını, Lureti indik hakkı tığa terminlerge. Aha, bu terminlerge bollağına tuğa eti hep sığın. Toyu takına norot onna bu termini tuttar gön arangata biyata biharır. Kaydaqtılı ödönürün. Ondan bu üyrek öttükten ilan kördükkü manna çinçiyi de huak. Onna anal ülenin teribbekke biharır kıyıkpıtsuak. Toyu takına bilgin bir oğulur butular idiler. Aha. Onun bulağını iki tıllağ oğu meyitin, ületin, onu bu tıl obrağın körü üyerinlerin kütte hibestek ulaşan prosesler bağlar, psikologiskay. Onu çöktuğ putunna da, onton oluqqa kireliger bulağına, min beyim tussana bar, oğul bir ürdük stiyden bar bolın söp. Ol bulağına tahımgar, haqatıtan suruyu onunla elbek bolın söp. Onu oğul bir ideliyak dönür bihigi öydübüt, onton orto neutralni xuda istilge bollagana manna jon qayda öydürüger hepti behenlerin onu ortotundan körün kiyek taqtin öydüvnitini aha
Olar yer uruk kötüger, dıl hurullu tugar, taba huruyuga istiyordunuz gibi huğadı. Aha, olayın eti hangi istiyordunuz gibi. Hep, bilgen turar, melce tebit, bu oğu uyandan sağlan, kolonu türü bir tılgır harastavlatsı hındayıkta, diye gergen hitten diyen. Onu tohtiyen bar, kolonu bu kiyin korukka, kolonu buradan korudukka, oğulur uyandan taksalarga sakalı tılgı skolaga barı kıyan tiksibetler. Kıhalgan ne kadar diyen kolonu bireti. Jon dağını etelde. Otun bu tuhka hayısqağa kendi kıhıllarga saha kulağın arayı elbette. Olduğuna mihane yapar, ol gibi durumun orduk çöp getiye diye hani bunu duydu. Hani çöp çöp bu proha gitti belirti. Bahası bu tam. Peki hemen atan bilen turan sakatıla saydıdıgar, törebi tılım saydıdıgar, ta usulu beteri yahine yöre haygetiger ulan rolu onyur. Ol kurduk bir yakay bu yılgı bilergi kudu cakoskay korakka John Kelly'te o köhen kirite ulan. Hep onu bula onu oldu diyebekke bir yakay saka klasları, saka uhuyanga bölüktörü, aksanı tutanılara bud. Kini bana mahavakka kolabora ürdüğü durar. Bilingi kürünge valla kolabora altta tıhınca üstü sotu dikki oğuğu, süs tağın ağız bölökkü uhuyanlarga sakalı yedi hecallar. Ondan valla gana on altta tıhınca oğuğu valla sakatılın yürüte hecallar. Berdimiyet bıhıtınan sakatılın programatınan ayı yürek tehenin yürüne hecallar. Ola da bihigi barıta jokuskoy korak otut bir bırahımıdın. Bihigi mağa bağlık bıt Aysen Nikolayev turul bıt sorudağın tutan olara bıt. Onunla ütümenine kule barar. Onu bollağına bu cennettaqa bu bihikattın itaatçiler, bit uçutallar bıt, yürekte jomut bağlar. Kendiler bula bu hürde ütümenine kule ıtallar. Onu tahanan uslubiye onurum mut bihigi ulaq ututatına uçtalları kıtta, skolları kıtta üle gitabıt. Kolabora bollağına aspıt yürekçilgar bihika sütte bastıgıtın. Bu ağa bahalık Evgeni Grigoriyev aloqtabıt biremete sakatılın uçutalları gar, pedagogların Allah biremi aloqtan durar. Süstü tıhınçılın turallar, onu bulırın üst kihil büt bollağına bu yıl bes kihi ılar. Hep tübük gün bir gün bilerek dağ. Bilerini barak ete halora bud. Onu bollağına bulırın kolabora eti bes kihiden kim neğen yeter bollağına bu saka skolatörü üleler uçutal. Nuçat Allah skolaga sakatlığın birer uçut al diye onna uyuyanga saka uyuyanlar üleler idetçi onna nuçat Allah uyuyanga bu onu saka belalar üreter idetçi diye onna ebi yürek tehenge diye onu bu kadar kabul abu bihige uçut allar bud sanalar takkaragar üstü kaçtı onna üleleri ger uslu biyaga topsarlar diye onna Allah kalbe birimi varan turar. Onu kaçtı bile hebit biri gibi hekim tekrar şebi doktor olgu arayıp bud onlar gibi yapıp bihine kadar bir golün aradım teymen. Күндік өрсел бит, түре бит, төлет тыл, оны сұрук бичек күнү карнам бүгүн беги, ыңырла хажитрыбын кытта студияга бу хетирге кепсете олур бут, токтолго орек патинге беги Ольга Петровна кытта кепсете олур бут бут, эти туттарылдар, көмө, өйбүл, Tuhuna na her defa olur. Tabii kolabora te ne harbutum kurduk bir yemi, türüp uçtalları bir yere kolabora padişkalı bıt mı çöle? Tekrar ondan bolana ki klas aralıta, bölük aralıta, vakti tatına vakti repütterten tutulukta. Kolaboratör öpüt bağına alak bulağına sayıbilen doğru yürüger. Min bu sakat alanın öğren yakpın, sakat alın böyle ağır sılacakpın, bağıra bun denin hete olağır diyettiğine bihege yürekpüt deliltelere, uyanlar, oskollar, belemler, belöktörer yerlerge, klaslarar yerge. Oların bulağını bihege öpüt bu beytin diyetin heger öydüre bu sığınlığın, sığınlığın oluqa killerere dinden oluqan tutulukta. Polihim bulan dinle, bir hikaye bu aspot yürekçilgar bile akaba halık bu kömütünen, ayıbülünen, upravleniye bu yürekçi halda da metajiske pasobi taharın turabıt. Uyanlar gan Allah, bu kolabor türüp bükke onna uyan itiyacıların Allah o kaydak sakatılın itiyakka yürütiyakka hübüydin. İti kolabora bula bu yegar gen tuttar gühürde olgan köme bolar pasobi. Ondan bu yıl, ontikabitin salkamı, sitimitin salkan, alın sühüyakkan amı taharıqtaq. İyi atalım, kütür kınatım diye hüddeye şey pasubiye. Olayın bulanı bu saha oğutu, saha inki kölüne bit sahalı sanarara bastıkı uçarı diğer gintin ulan sultalağ. Bu iyi ağa kaydak öydüğüre, gene meyene mınlı kördürün yükkere bol bakkara dinlekti sahalı kepseten, saha oluğun ukladın tuhanan, tradiciyatın tuhanan zarkınlar bollağına saha ırıyatın, saha usturuyatın, bir kem mınlı kolağır tuhanır bollağını bihittin inki kölüne bit tılın ulu hüderi hoğa. Onu bir hediye yoktu yapıp, kaz bildiği törüpüt. Onu nekten kolu bura törüpütler gidip yapıp bağırıbın. Lekin uslubiye sayılığını oraya da tılın talarlar oralı törüpüt kene. Onu nuka. Bir ya kuru açıbı kıttıyar.
dinetelder kini stres tuya kol bu but ütüge henen. İstediler de bu. Ütüge henen. Ha, o teke radyo, televizyon kafesi turallardı. Hagar bu kadiye ni stebi teygin bu hepsi var gün. Alo. Hagar hagar duraba. Ütüge henen. Ütüye buldun. Alo. Ütüye buldun. Migin heyet televizyon isteme. O teke kafesi turallar bu attı televizyon kafesi. Televizyonu göreme miygin hit kör. Hangar hangar toy tılakını. Sen mandak sana bitti ya. Koran edin eten kas bürüyene sakata. Sakata kas bürüyene edin. Bir bir vapur var. Eki inan valla ete oskollarına sakakla ana hüveka değiller de tılakın etpiyege huvak diyen. Onun oskolları hüvekana da sakalı oskolları. Korakı bihen oskolları da bihen de tahta oskolları var. Onda satır 10-15 oskola var bolar bollar. O çatkola taksiyatı. O sahaklara yüksek kolatın varam sen bir yüksülü var ağladın. O sahak klas tahta bollar. Ötendek. Hı hı. Öp, ehitti bit. İnne koli dokputta. Kuğrat nehlenite az bırığına sahak yete du. Tüha bırığına hakan yedi. Tunu kim biliyor? Kim biliyor? Ağa. Ötün ne kuğratka bilgin sahak sana çolkay Yukuskay kurakka anara geliydi. Hep onun bulduğuna bilgin sahaksana elbe bitim bıhtından bir web sayından bar oskolaları onun cisatları ulahan anadların dağın hakatıdır hıl horuk dururuk dağbıdı. Uruk kukurdu, kılavurta oğunu sıllarga kurdu, tuz poskolağara baran ayağı onu üyerep bekke, sahı oğutun barıdın sahalığı üyereter, ona sahatılın üyereter sıyıl horgu hediyek dağbıdı. Onun Sıl soruk tuz poskolağa diyen bol bakka, bari haqatıdan hediyen oğlar bütün türebitlileri gör, dönünler yağıtı. Tonla okurgudan yeter bol lağa bir haqatı, kas okuruk aya sağılı belokter uyanırga bağlar bol lağa diye, onu hediye bit. Onu okurukka bile oskolağa kolu bura bunu uçatılla, haqatılla, kinimi talargami gıqbar bol lağa diye. Olga Anavna, hikati kapsitiyakka? Aspıt silahsan yürü beş günü gər Alexey Yevsevich Kolkovskaya tanır oturdu ordu orın jeti gər. Tılı xarıstırga onna sayınırgan Allah bırakları sürekli hengen kıttı bıkkıt. Ege bırakıt qaydaq öleli törere tühü örkem nâh bırakıtı bırakıtı onun kapsen. İki tün bırakıgı örtel kuydan bıra nağır bupıt. Bırakıpı türlü sılın lelir. Anton iki hılın hıltan bettek bu tıl hudarsının programmatının kömütünden beyi öleli tebit. İki bırakıgı horgotun. Tindatın bir izdaylık tut, iki hürün kayısıqanan öyle yılların tuğunanın bugün et yaxın bağıra bun. Bilen durar tıl haydar, oğlu haydar, olhin bollağına törəbüt tıl tırnaq bollar gar, bihige oğulur bud, üges bol bud jarıtların ilce halallar gar, onunla onu beylerger tuhalahtık, onunla norotlar gar, tuhalahtık attarallar gar bihige ülenin tereyebit. Ol kurduk bunu çalı tıllağ Yunus Severa, Arktika Ediyiz'den, Arktikistik Ediyiz'den hırnağı budu gar. Kolabur bu modelirovanya naprežennova sastayanya Yakutskava najadiyen bu oğu ülete. Aha, oğulete bu nauçne halayacıtın kıtta ülülemit üle bu Rusya nauçne indeksi gər oğu atından hurulan kitte. Bu oğu beytin oluğur ilce hılcağa diyen manlık beygi törüttemit manlık çarıktan abıd. Bu hurnal bulağına ulaxanağara tiraş ulaxanağara Rusiyskaya Federasiya regionları gər tarğanar, onu buca Kuskaya gər tarğanar, Sakhari gər tarğanar. Ondan bilen durur bihi hürün bilgin hılbıt hırpıt diyen, ağı oğun altı hıl ustata Bihige saqa hırgunan tarqana olur büt bollaq bütünna bilgin saqa sanarar tılın onna surugunan surukka tüherer tılın iki qayısqağa ararın leli olur büt. Ol kurduk bihige oskolalarga, Respublika oskolalarga bılırın aqsini gadeli süz bihin ağız mediyat centra ahan lep pipit. Ondan ağı huan birin oskolalarga bu istoriya, onun geografiya, saha tılın, onun literaturun roktarı gar, sahalı tılınan videokontent oğurullar, oğulur uçtalların kıtta, eti bihi izdadilstu vıt sana bir yega bolar. Eti ne anamıd bihige SAS gen mobilnay sığırı üyreğiligin Allah modulun oğurun biter pipit, eti bilgin aprobaciyatın bara durar. Onunla bu hıtoru keminen, bu SAS Сыгыры саратар олатар извлекательный контент агылыр кытта оңорон битерех тахбит эти дистирования турар. Эти икки хүрүн кайысканан аттан оголору саңардан онна бу саңа төрдө сурукка боларын баран үлели хатыбыт. Эти Марин Станиславовна эппитин курдук. Ого хаңарар көрөр онна кини онно били бар үрүяктере
Tabii stengi hamsıların bir hesaplıydık, öydüylik bit. Daha önce de hangarar tıl sühüğünün araksıda hürriyer tıllar bıdan hudurgu. Olgunan baran bir hakatılın uçutaların kıtta bilgin ulahan polemika kiren olur abud. Hakatılın kurduk ulu tılı oğuğa kaydahtanı 5 sekunde heger, 6-10 sekunde heger kıyın baharar kıhpıt soğukken. Olgunan baran bir hakatılın tutan kalıq bıdan onna kini törebüt tılınan hanatın haya etergir dihekbütün bağırar bollaq bıdına an bastan rahata etini tabatayından Lelestapit ne kadar bolu. Ondan cehdiyiz olan Stepan'ın terim kurduk. Ürdük literatura stiliger, kahıt stiliger, publististika stiliger. Onlar da kayıq bütün hep bolu diyen ibn. Kürü açı bütün istebit. Kıttıhar. Alo. Alo. Alo, ütüge gehenen. Alo. İstebit ütüge gehenen. Alo, ütüge gehenen. Dace biri bula turar mimmanı kuru gitti uhu yanına tuslarının et yapın şimdi amma garatçı ben. Yokuz kay korakka sakalı cesadarılı bu tadıvallar bu kendi karılı bu cesad. Bu oluk tohtur ködü hüylerinden nutça tohtarı grupa temiye bar bulan kalla diye bittere oluk bütün gün saka tuga diye bittere bunu. Onu mimman ne getire günü ben. Toga diye toka kas cesadayı tutucca oluk bütün gün nutça cesadıgar. Bir eme otun grupları saha oğulak grupları sahalı grupanı terindeka toga satamadı. Otta ona oğulur bu sahalı bilenlere elbiye ete bolla diye. Min eti eti lehbin. Hep. Evet evet. Çok uskattın da yeni tartar. Tatın bir orta etin her batın kurduk yine ne erdi? Süs tağılığına az belakka bir üle, üle bara turar tunnahtık. Ondan ebi Sardani Mikhailovna tere bulu. Aa, keskiri bu ya. Öteki indikatörleri kurduk. Jokuskay korat barı o kuruktarıgar. Olu beter bu barı munluktarıgar. Sakalı bölüktör bağlılar. Onu tahanan Jokuskay korakat olur. Sakalı tılından iyiter üreter. Üsü huyan bar. Bihigi keskil, miçer, onna hataska kereçeğine huyanlar. Hep ondan bihigi öyle bir sürdeğ epetteğ tibin. Doğu yetergin valla bu kihi bu oluğur sürdeğ soltalağ kem. Bu kerçik kem, oğutur yoğuttan sette sahi gardılı. Ol hem bolla anıttın bihigi ülebitin barı tuttun körün, oğu barı tuttun saydılağ, onuttun samay ılınar keme, kini bu tılı ılınar keme. Ol hem bu saskı oğu törevüt tılın, iye tılın kayatar dağını inerinnağına, kini salgı atın tılları kaya bağarar çepçikitik ılınar bolar. Ol kurduk nulça tılın. Olok tevistenge biler, bilin den attınır bilgin. Onunla ulaşan biyesten üyehe asaska angıl tılın kildir yakı höp. Kine bastan, iye tılın çöydük bağlı abudun kendine. Söp, itine dağıtan interbolla xatubu dekuskay korakka var keskil uhuyan. Tüy süsten taqa olok, doları sakalı. Onunla ton saha seyrinden, beygi bucuklar girinden söptü behenlere müt üleli bit, hamsı bit. 6-12 yıllar hatırlı bir tuhuyan. Bete ütüye gösterdik, ol kurduk. Oğubut an bastan bu balağın eğer bir hakellerine törüpütnen algı seten turanlar salama bayallar. Ondan setini ıgı kalemmet bu bayanay ıgır. Min ağabınan den küresteğ bit. Ondan aksın nega bir hitelge hebit qarın hoktarından terkeyer itinde vardıgar törepitler bit tevis tenge beyni gitarı ülelehler üksün beylere orallar. Energiyle pasardan kalmadı. Qarş kılamıt gödür yok bit. Bir hekör açıp kıt diğer diller toxtolgu barı xaneri istenge bir hekat ölüp yönü. Alo. Ütüye boldun. Men mannıgı yetiğinden ıyıt arkanı bın. Bu onu bura studiya gazetlik ederlerdi elbaki. İtiller iti hangi ben hep iti ita çekendirin hep dur. O zaman nahal baksa bu akşam kajet semini engelledi. Elbette muçluğunu tutuklar. İtinde ben toka kendim bettirin diyecektir gibi ita çe. O zaman horak ürgütçe hangi tuğla kurduk böyle muçluğu otoy. Onda valla ikim diyen bu tuğka yüz sullağa tabi sullağa da. İtinde bu reklamı bulduk. Uyguyuk. Hayını be bu bu tuvarı ıstırı korkutuğundan. İtinde kuduğru kim diye Aktolgan Petrovic'ten kendi yüptüttüre.
bu reklama şabırıta bir kem mamata da mamata papada da papada da. Onda men üst üstte akıyendim. O sayını bu da. Niye ağa diyecek o. Bir kem mamata mamata da mamata papada da papada da. Mamma papada ne edecek bak. Niye ağa diyecek. Hep ödeyecek. Olan nüpürlen bu da. Arattım bir honyu bu da. İkinde doğa kinler niye ağa diyecek. Bu şey biter bağır şey hangi bataktırdı. Niye ağa diyecek. Bir şey değil. Сеп көрөччүбүт эти курду канаатынан биги бут түмөт түбүт билини куйуп көрөп отон тергилеп бил бини тирги ол. Күзү көрөчлөр бир токтогул кенеттер гиллеби тугуну тети көрөччүбүт ыйты көтөк бүтө ыйтачы того бу ылжыта сакалды сепке аңар батын көннөр бөтү ден эпитерми колбура дейхим барып ми хатын бастатан турун ийтим деген көңүлдебет ми тен ахастак кини İndikatör libet manne gettiğin kolaboratör. Onu tüm bir hikaye kampanya bitiyor. Bu yıldız kolaboratör kohgar dağınısa ha kendileri kampanya da çoğu stilci dağına da harbuta bu kolaboratör. Bu çetetan tutturacağı uzay egindiğin tıllar indikten libet diye kolaboratör yıldız kirer olur onda kan oltılcı dağın belirli bolgun dağlar. Onun bu bir hikim idet türemi kayıs kalak olan diye tabut diye koridum. İtaçı idet kolaboratör bitiyor diyorlar. Sadece kalan diye toktuğa. Yakından bir yemek uğrukka, dedi o kadar öpüde gittisi yani garemi, dedi yıl kemiğetten ülendik de bitti. Aha, yıl kemiğetten. Aga künye. Aga künye mi yıtırlar, min aga unan diyen küre sıytırlar, künye kol bu bitti. Onu valla anıttın, ege teriye hatı bit bir hige. Ege diyeni kenglik körümmüt, bu uyanmüt, iki tıkınca 12 hıllaha sana diyağa kirbite, onu bu tas körüngütten interiyertin hağlandı. Sahalı boluhtar oğuğa bile tutsağay kergemi boluhtar temin bumanlık onları hatabıp büt eti tutatçıları gıtarı onunla iz baranın emeği göre hatabıp büt bumanlık bihege üges bol büt oluqsuy büt ütüye cahallar dağ büt ontu et bütün sılayı ıta büt bu ıhıq büt tığınca 9711 hıllahtan oluqtan büt üges büt bolar onu tahanan bu egevitiger kirer Oğuz aydır eygete. Ol evetler bihige yakas bölü aksın. Huyan yetiger barıtıgar bu oğunu sayınlarar. Eygeni teriye hatıbıd. Onto eddetten billerin kurduk. Huyan sastağ oğu onyan saydır. Ol evetler bihige tühe kıllarından elbeğe onyunu, onyuru oğu teriye tağpıd, barın oruğ tağpıd. O çatugar kene saydır. Onu ton tıl eygetin teriyeri bit bu oğlar bütün kasa sırdaksın sakalı ırığından, kohonundan eveter bu toyugundan körse bit radyalak bit, radyouzyalak bit eti ha sırdat aksın tığır oğlar bit kelellerige onu eti eten har bit onyur eygetin Törepitler bütün kıtları birge etna igratiyaka den atamı, iki tığınca 16 hıllahtan sağlamı teribip bit. Bu proyek tümü günden keskili 10 yür EGT'e den basubiye iki tılından taharamıd bili. EGT'e tuttar jona elbek polun demit iki tılından tahar bup bit. Atın huyanlar imi tuttarların kurduk. Onlattan o İtaççıge, oğulurgu, törepitlerge anamıd bu kinigeli ağır, kinigeleri de bollun, basobiyaları dağını bollun, taharıga ülelihebit. Ol kurduk, tığınca 900, oy, iki tığınca 10 ağız sıllahtan sağlan ağır kinigeni ikili sıl bola bola iti üst çastan tağızda. Anı itaççiler bit tuttar, bile instrumiye mi pulladi, bihi basobiyalar bıt, bu hartınalar bıt, onyular bıt, onyurlar bıt, ol hem bula ol, Kiniye kadeletçi barboların tuhugar ülele hayatı bıt. İtinne bu Jakuskoy Korakaterilli bit Sakatıllah uyanlar itaçilerin asociasiyata tüm süte Sürdeğal Beğuleni Kılatık illerde diyekpim bağırabın. Ol kurduk Ignati Ivanoviç Karatayev Basobiyat'ın sanardan mıt anıgı irdevilge petir gına sanattan taharıgı ülele spipit. İtinne ayar kinige kıhata biyaka Sürdeğal Ulhan köme bollar küs bollar. Onun bu yıl Hristomatiya tağısta bılır den kenige tağısı bıta. Onunla
Oğla oğa sitimnek sanatın sayınlarırgı anamıd, kart on araz temala kartınaları oğaran taharırgı ülelestibit bu asociasiya itaçilere, pedagogları. Çetinlik barat tütten körümmüd, üleni ıtahatıbıd, onu etilöbütün Respublika'a tarxatıbıd. Onu tüte iti üle uyan hitten, Jekergen higertiyen mesalğanın nadı bulabıt. Onluk aha terapitler betitine beha terapit tümsüte diyen bar sibete sibda çödük kıttı hallar kolavur bu gün sarsın kibis onyu emeti ügespit ıtarı bilemne nasıl jallar bu inetil künigar anamıt behedik adı ıtabıt sılaqsın onna anan söptü behenleri. Höp uyantan ulattı bıt oskulak elli bitke hadi Ulyana Selyonuna eğin istiyakka. Сахат болын билетикетен улуқ киллерге оқулага тоқулы айтылдылар. Тон үтөкүнден үтөкеһенден да мастадан туран қанның бағырар оқулага саха оқула тигерәре болбакка бу хақалы эйгени терии үле үтылдылар. Олады тыл билетикет оқулаы бар динди. Жокускай коракка сетте саха оқулата бар. Онтон саха тылын предмет бүгеттен үрәтер оқулалар оту түстер. Onun eti on hettis bolun, on iki soskola bolun, hettis kas bir de skola haklı eğe terildir. Onun bu haklı eğe var bolla da gane oğu türevit tıla tuttular eğe de kengen her. Lata bu oğu türevit tılın tuttar bolla da gane bihigi türevit tıl bud ölbet süppet solga ütteni olaydı. Lihin kayağın da gane eğe terildi. Аспеди кетен чөрбөсөл олун нүрбөс күнү көрттөрө бүт тул декадатын он тиг нак тул проект чечетнен төрө бүт тул тимер түл кете деген бести белге. Аха. Эге оскулакта көк тахты кеткен ул. Эти тугна. Аха. Эти түлгәгә сүрдәк көк тахты кетти утыра бегер оскула болбадак. Сенен жокускай корат оскулалары бар. Бу сахатылын литературатын, төрт культуратын үрәтер, үрәнәчләр бар. Bu hakkında ne tıkka 200 çeka olarak tuttu bu da. Adi biz de belki ügeske kabul yenerler. Bu yıl olunca 19 günü ger sana terli bit 39 skolaga teriyen itar olur bu. Onunla biz de belki de ger de bu kastağını körüngünen ıtık tak bu dolkur duku sırana ağı tühülgete bar bolu, olonka tühülgete bar bolu, onyu kürek tühülgete bar bolu, amanaş tühülgete bar bolu. Onun bıhaq olan bu yılgı üyerek cılıgar üst üstten taksağını ketehebit, kıttık taktır. Sonra onu tahanan bile şu bağay konferansiyadan durar dağ bütüyle nasilin ayda naharım bollar. Bu Bargari Nacionalne Puan'da körülahinin Jokuske korakka üç uskolanın bettehay nasne praktikske konferansiya amangna igitin ıttıbıt. Ol ayın kahatıgar, bihigi saha politikniske liseyi bitigar, saha gimnaziya tigar, qas bir de uskolaga üç araz qayınsqanan bolu, ofsaya toğuz qayınsqanan kıdınnılar. De bu amangna igitin oğulur çinciyer ülelerin, beylerin törevit tıllarının kümskədilər. Onun bastığı konferensiya bir sürdək ürdük tam naqtıq dərilən ıtılınna oğlar dağının hastınlar qulbrayti indiki axardı den konferensiyaga qıtıbıt oğlar ülelerin tılbastan saxalı kəpsəvitlərdən oğlar naha astından doğuyan yörən kötən barbıtlar onun tügeni tuhana mıdetti dəriyətçilərə sürdək ulaxan maqtalbıdan oğlar attırıttan dirirde bit barbarı pondağa. Ana kız bildi ki tacı kaygal soruk, odun soruk tutan bardılar. Ondan tan aha respublika da hemen gar bu kolun tutarık ki günü gar bu loxtak tühmek kayısı küs tahtik belenin hancı. Dolu şu edi. Tura bir tıldırın enik kömüs küller bulabat. Onu da hani nasıl bir et yapın bağırın. Künden oğlar kamsahanları terilibde. İti emi tıl belitiketin kengeterge Sürde ulaşan soltala kamsahın diye yaptım bağırın. Hayti kamsahın kız bir diye skolaya terlenir diye yaptım. Da o gottan öğrenere sürde galiba kolladı. Lakin bu kim gün kamsahın sılcanere skolalar gavolar bebelerin katta korsöller terevit tılga taptalı ingeriye mi sürde ulaşan kime uğradılar. Evet büyük tibet Natalya Kalabda. Ortu ana yürekler Балагыня айтдагы. Антон, ортан. Сагатын үйрөтөлдөр дуу.
ти вопрос ка вемандык эпитивит. Республикадан Jordan 2 ортан алы верактар кете барса, аны алдыгына 9 класс кандидаттан келбит оголорго бул күчү бастыкы сылдарга кинлер саха тылын үйрөтөлөр. Родной языктен дисциплина. Ага. Каянды үйрөтөлөр, онда ортотунун 36 жас. Эсе преподаватель булгана биле 2 бөлөк карарар. 2 программанын үйрөтөр. Сахалы тылы биле билер. Ага, саңарар оголорго ден, онда нүчө биле сахалы тылы бахалабатах оголор кеден туспа программаны нердилерсе. Олен дитер ту хогос биле, то усту хогос да, то гадет ка биле. Час агаяк онна бир кемге икки биле тугу. Биле ого оларан тенгене нердилерсе. Бүгүстере олен дит тугар бияха ту усту хогос. Антон пет колледжтар бидгар, ити пет колледжтар бид, нам, бүлі, Уанна Джокускайда пет колледж қауылдағана кендер қайылдар. Курс үйеректерін тұқары үйерделер. Бастан ле сақатылын опсай түгін үйерделер, предметлігінен үйерделер. Антон ле учуда, баспытада боланар кендер методикатын салды үйерделер. Олен жастыра білден тұрын кендерге әлбәх. Хеттон ортасына, хеттон кеттен уже 300 күрдік болар. Aha, onda ton tuhut yakın adam da ortan oluyor aktörler. Bu iki siyas kendinden güçte bile kamsa hamatta. Aha, onda 15 yıllardan bu kinder üretiler doktora diyor. Onda bu hürbe bir yıllardan bir institutu ihinen tıl omuk istoriyete den proje kulidir. O proje tola bir bu ortan oluyor aktör bütün baraların terletelerin Demet Ardamıt, aha, üyerek çağır, üyerek bile sürün doğ, iyiler üyerek çağır bir şey güçtek üyeleri ıtabıt. Onunla bilen tura de siyes, konsepsiya, oluqa kiri diger bulağına kitbit trenere, aha, kayısqaları mündük sitiyerge üyeleri bit. Hıp, nasıl gönlüm, doktul gordı bit, o kettin salgı kapısı yapı bit, gündü kürerse bit. Üç müteliğe uguyuk, o kettin epigergel yapı bit, benim de Kurşetler bit, demek türlü hemen pekiler yüktüğün ne bit. Bugün otan bir hediye töreye bit değil, ona soruk birçok günü karanan bir olukta atı bit, onunla bu ıngırla kalıştırıp antikette kapsiyat olara bit. Tohtu bul kemgir otan bu kire ritilleri, sorgunan kalbitleri köre sığmaydı olara bit, onu otan bu tü hemen bit üyte, tülüp önleri bitan met hekallarından geri kenil yak bit, onun iste sergi olurun diyen etabinin gara bit. Bir hikaye tonu tahtolu gibi yapıp dinliyor. Orto yürüyor hakkıların kıtta. Nata ni kalmayın. Kötü kastır bu yapıp dinliyor. Bahası da hitaren tüm yükten kebis. Onun ton bilirim kurduk bu olunyu onu sere günler bol bakka. Bir hikaye yürüyor hakkı telbitelerde salın ustada. Direhneri ıtılırlar. Onunla kalabor olan kurduk. Республиканскай крахтахилер ıtılırlar. Bile sakatılığın, literaturatın, kulturatın sırdatır. Спорт, спортивный күректер ұтылылар. Онына қаяндағыны беге сылғы бейді біле республиканскай викторина онына олимпиада ұтылды. Сәп онына олар нәшейді көкті әқпәді күтталылар. Онына түн білен тұрар литературна музейге, бұ сақа театрғар, енді құлған тылғы сығына ақтыр әйінерге қаянды беге студиянлар бұд, преподавателдерін күттайджалылар. İti itinde olanı mındık? Bile sürünü yürekken itten olur. Bilen durur iti kultura çağır bollağına. Belerin ebi yürekten kurduk bile hıncallar. Hacaraktan alır. Irı toyu günkü çağır da. Anton kolbor kreativinde bile kolik çıtak bitti. İyiz bile tuğ ütüger. Ruhu ütüger. Onunla bile belerime sıka kulturadan sıhıranlar. Preparatörler şöyle bir adı çıraktılar. Sev onunla bile mandar uz. Нәрге шөй байды кеме биле қайыр. Осқолата бар, үлелер еген. Олен тұх тек қынаданна. Тұн, нүтчі дағаны бұл ұлыстырғыр үлелей оларыр
тилдер бит, үксүлөр биле улустарга балдар болгон деп хей үрөк тилдер бит. Онно үлө гытылдар. Э, үлө гытылдар. Онна биле тухтик кеп. Биле күзге биле сахалы сахатылын онно культурадан учтала биле кистел бол бадах жагара болан, бейгондук идилер биле үрөктө учтала бадах аяктар. Олем билен тура биле социалдык педагог би үрөктөр библиотекар, психолог, эби иландар тыр оглору үйөрөтөр. Онтон тох тек кабыли бедре терапевтлерин тохугар жар. Аха. Кыралдар. Аха, кыралдар, преподавательдер. Мен эбине тебинде. Бу ага якын тагыта республика тагы аман өш күрәк тәһи болан аста. Бу күрәк тәһи анан ототугар дисастар эдер жоңго студиондарга он специалисттер гана терилинде. Олонно отут сетте эдер кихи кытты бытыттан хүл балтата бу орто анал идага үйрене хүддер студионер болулар. Онын болдағаны бу қайыз қабытыгар сақатыла кейлпіде үйрділдері лаппа білдер онына адын тағымға тағысты дейін білетекпін бары. Қолы бұрдар бағалар бұл айте күрді. Хөп, библиотекені кеттік. Әпсеққі, Василий Борисович, Насанай библиотекеға. Эти сыпрал көхүлетин гырдатырын булдар деп айтып мен актып барам. Аха, антын тетемит бене үрдүк. Этне агылап бератта, антын басатан туран сыпара кагыттар көрүлөлөр. Тоятка биле ол уруцуллакка таксы бытхагат. Тон кумагата манны болбатак. Аяк күнгө тутулар гына оңолдан таксы кагыт. Аны беге ол биле эргерен олох семилиенине төкөлөрүнөн албагы сыпара көрүлөт деп чет. Антон бүгүнкү тургунан 611 тыгынча номер сыпырага көчтү. Ол ийинен антон 35 тыгынча номер сахатылынан таксы утка кеттер. Бүгүттөн багылар така 35 бирге бехе бар кагаттан бардытта. Экинчи 19 сылтан агылан анал программа эле турган библиотека ийинен. Бу кагаттар сыпырага көрүгөнгө антон бүтүн сагылан таблин тыгынча 900 агылган сылга тие кагат өксүтө сыпырага көчтү. Bu aspıt sultan ulus kadetlerin emi sıparal ki hürriyetin salatı tenti kanadı. İti iti bir etti. Bir kine tekrar bir gün ol opera tiyatrolar terahim olayım bolla. Anna behi bir gürülir kolegalar bıt. Aki kine institutun oğulara volunteerlara onlarla lir ile hitter. Baranlar behi sana para yapıp tan bravo lan kırdıyt. Tam bu proje sıvılayan toh. Kompüterler sahalı hangarlar onurur gına. Барлан көрө хайян. Ол хатанарыгар беге олус элбах сахылы тулухум жок бутунада. Мен сахатылынан хатан саңарар ке ол беге сырып тер кирен агаяктылы аттагына. Бе ону хум ямыт элбах орумут компьютер өртөп не багылы аңарга же бир эк тапыт. Онта бу тагалдан эрер тон бака билген студиондор гытта барлан көрөк бит. Ол бүгүн атан хин аяк кинустан көрбөп болот тактыр театр кеме маны көрөп кайда барарын окенте нау бие агики тан ради конституттун кытта бигге кол болмут бу мантай бит кайда хатанарын барылган көрөт тапт аха то бу тутулар нема аха тулгарар болбатак билин кол бара саңа сыгырлар көрдө хана нучылы хаңарар кол бара мукту хаңарар англиске де хаңарар аны проекттер албактер аны бетин барылган көрмөтүн кылган орун көрөрүн апт то кол бара бул бийге сайпытыгар бар сахалы кенегелери аны сахылы аңардар гына же. Бирок онтон бу тутулар кенегелер гана бота, осынын ари кең осы кеме тутулган хеп. Сыгырлар балар деде кол бара көмөлгө ачы жеп күрдүк. Этен бир эле петтен бир каян бир антуу деген бир да сахылы аңарын күрдүк. Аңарга да так бетче. Анын тын кирдүү бар. Ол усту жанарга бастан боролан көрөм барам бут атаннаган тын кеңегеге барыкта. Анын беге бутун интерьер бу маннык үлө тахарлак жыгыл үшөй болор же аныр көрөчүлөр бити барытын гарабыт ул Тагыстаны балысты манна көктө кытынларын то етер бе ону устар бут нагабек болуктак ул сүз жетек бит нагаяк тыгынча жетек бит нагаяк сүз тыгынча жетек бит нагаяк бе ону миллионнын этинотун кум жок бутунада арас колагынан арас сахылытылары бартын кум ямын бе ону кынамыт улхан күстер бир эгон бутунада Ағатчы жетегер олорон бу аз бүдө сагатыр таксыбы сагалы тыллакка хети агар кеме кахан келе. А тым билген агын хеп кылбыра аналарыз точкору ден национальный библиотека сайты бар. Онны кидде кагаттар сыпыра көспө кагаттар бар биге кон булган хаталлар.
Onu kiren kine kılıbıra kağıt ağıtınan kajan, nömerden kajan, ol taqsıbıt sılınan bulanılan kılıbıra bilin ağın sep. Ondan ol hamay bastan taqsıbıt kağıtlar büt, уже сыпыралы кәсіп терейін балычы болды, лен олар бары әндерінің сенімегер бары балыр деқы. Хөп, үйтті біт. Аны күрі өлчіп теніс деқы, күтті қалылар, алу өту кәнін. Алу! Өте өте әне, ұйбан тұрын пайым. Саналы біне кейбі де? Істі біт. Түл политика түйер, өкелім білемі ға, тоқты бәттәғай дені асты өді, түл жүт, он жүт. Он жүт тұлақтан тұлымна түл жүт тақтан дұры әкті. Бұл түл жүтті мен қолығыры сөйлес өтпін. Тоғы дейі, әтті 15 бұрыны, алты 15 бұрыды, әтті 15 бұрыны қаддығыр. Even kitle kiden, edip edip okuya hedefette. Edip o da hangi diyeyse, bana tanıştı. Tahtı bu da bir barı köyde bulu. Kimine bana tanıyan barı bulu. Hedini könlere gittiğiyle, hedini könlere gittiğiyle, nehliyetten, nehliyetten, yemenli nehliyetten, sağlar tılıttan, sağ tılıcıda onu okanaydı. Onda yana alakı kaydahtarı. Üçüyle, bir kozlağı sivinle tılıcıyır bu Allah fıtına, Kozlağın sene tıl bütün. Bu bir gün 13 yedeki yıllara ahtar kurduk sanır bollak fıdına. İti bastayanday ahtırları gör. Oru boşa kemisiye de yakın adı. Doğu. İmpromosyonu en kebet. Biyene mörkte hattı. Ola da bir aracevit, televizyon bit, kazıp bit, suruk bit, bisik bit. Barıta oru boşa kemisiyenin bir yerketilden sakalı, Termenleri küçü tuttular, attestasyalan, onun üçüve canları, onu turuttan, predatçılarca kadınları yakana da etti. O çatı var da bir tılbıt güneşe tördüğüne, cilsa hakkı bilgin, Angliske tılbı halata etti. Cilsa hakkı diye rahan eti, edep tıllar gütün, kıra olur, hüde uçtuktuk tuttalları. Ona mehane yapıdan cilsa hattan, kıra o cilsa hattan eter bollağını, Etibiliğin ettiler diyor, mağma pahpa diyor. O mağma pahpa diyor, tı oldu. Canlar tepelerine kire yapıp olan ona, aa ne diye niskitten engin siyen taksar. Tılları eter bollaklarına o. Oluk siyen kalara çok köy biller gelip olay. Besiyinler. Misal yok buna. Törüt sakatılın kaç gün ayı, kaç gün ayı şey tribunaları, televizyonun on aracının şey tribunaları, Can Cula'ya kire kına şey, hiçbir şey istedik ağıran, bu yuvu diyen bandı, sıvıfı diyen bandı, contan ağlan şey, eler ıçaktır yerine ay hırsaktır, contan ağlan diye tirmenleri köyüldük. Canma nehrine kukar kire kiren, ihtine yakına da yana at. Sıp, İvan Lavrentiyeviç Turan Tayyip, Cukuskayt'tan, Erellah Kureyatçı Üter Yen. Bir sikletini kötü kutu. İlbağa döbe. Ninja, Мен тұлдикка, тұлдикка кеғанды. Бұ тұлдик бұтын өр сылларға бастың ұчуынайдар бұт, әлбәқа үгіс нұру тұлын өретен өңір бұ тұлдиктары болар. Оны қанлық барыр омық тұлығар, ол тұл хайдығытын бәйтін хоқуына. Атын бірге сергестеғі олырор омығын тұлыттан қаяндығын ұлынар. Ол күрдік бі хақатыл бұтығар Bir gülür omuklar bıttıldara girildir, gelbittir, bırgınlı duraksallar. Ondan bu tür omuklar tıllar emeye, haqatıl emeye, bu omuklar gemiye girer. Onun kutuk omuklar bıttıgar, bu haqahirgar olur, kutuk omuklar tıllarıgar, haqatıl omuklar emeye elbək. Onun ilk kötüden kardarı da jaysi barar. Olu hokuona, tıl bəyətin hokuona. Onun bar boluq dağın kurduqan yaqpıdınna da. O iti min tıl dükkəti ni iti doqtan etimere, lakpıyan di. İti 14 tomnaq bu bata 15 tomnaq. Söp, onna tuvaqtin. İti kartta tiyə qatın toq taqasime mülüyöninən tıl otuttan taqsa biləmi tör donca hılı bu hokumuyanda toq bar saqatıla barta tiyinde tümüllənidir. Hette on bir gün ben kitle diye intik tabu lagu iban turutayım kantan lan itedin acaz bir hatan hana bapın. Doğru diye kab hakatılıgar iben kitlen kiri için bir gün ana ha kıra. İki yüz tabu bir gün eti bet. Hakatılıgar cayıta. İşte o da kiri bitte bulan ne ki hem ne olur otu kabarı do. Tayi mahta hal Allah olur oluyor tu korulan bu çamuk bul.
İti türbütten sığırtı. Onda toktan ha hangalığın oruakkan indi körkürdük oğullu badırdı. Körde onça hılı bu hangalığın taksı bütte. Sakatılın bağıya bu kabarda toğul kim ne kayda kudu ləbitlerimin batın oluq sehili bilem. Toktan ırı kaçıstı bal. Karnık da tın çoğahından tüyürüm barıqılı bırlarlar. Kelek hala bütün sığı boğunu hoğan barıllar. Toktan ırı kta ulağın nikaline sakın ırıqın bağıya eti. İçin onan manan kiyle nolu. İtağas bıhağa senin diyen eti min ola kacas bir de ılınma. Oteti uyanlarga İngilizce til hayaller diyen eti törümna. Oteti mi hoççu otu mannetken bilgin bihigi Rusya standartı kırılır. Onun gisakka bu Angliya tılın üreter olus küçümeğe. Bir ol standartı bıhıtınan bu omuk tılın gisakka üreter kıyak büt suak. Aray türüp bütter beyleri ebi kaçı tülen gitsatı kürdühen üreter dağıtırına üretekten işi. Oluq bet ağayak gisakka killerer kıyak parını dağın türüp bir beyleri turursar bullağına. Min hokuğun bıhıtına kürdük ben onunu kayhan. Onun masabay köhü uak. Bol bata onluk bulurdu. Uyan bol bakkattın oğa jelikirgene bu onu bana gören isten verdiğini diğer olunla bolun septi hanımın onunla bolatın bu bir kem narhaqat onun sağırıqqa den ıngırıtıgar ite höbül hevin minse toy ki bu jekergenge saqatıla bar bollana bu ogamiya saqalı hanar bollagi anı bu bihige televizyon ut bolun radio ut bolun entuziastın bu bolun aras şuge bu приложение orulları da saqatın sayınları da de o şey oğlar kan Allah beridaçlar ustalar diye demek ki tenge hırdılan yerler demek ki tenge hırdılan yer onu bu batinne bu stüdyo oğlar tohun etilib bolla bihi qaray saqa heriger bihi sami ulxan küspi jekergen bolar bollagana sağa terilər jekergen anal yerek bari bollar qayda qurduq tılı oğoga iterge qayda istoriyaları qayda qırıları oğoga ingerge yen etinlik xamsanı barıtı bollar eti bihere bir lete yanıb toyergen bolla qaham bagar qanlıq bagar amukka tıl jekergen yetiller onu bu oğoga ingerdiler bu manıqlar debenet deqqan sarsın bu türebi tılı tinçer kiyin onu üyrek misterde teriyetinen oğa aymak sakalı sanatım sayınları den bu türebi tıl keskilin tüstür tühülge den teriyebit. Onu anan minen bu kırı oğa tılın öhün çinçiyleri kepsiyek bit. Onu elbek proyektörü oğruğ put. Ol işiger türüp bit kıhata den proyekt bar buluğa. Onun bola bir kayan dağını türüp bitler bitin anan minen üyerettek bitnere. Kinler oğuların türüp tılları gar inerer. Onu bu gisakka de bol bakka dekergenten halanların üde tök bütünnadı. Onunla anıgı o birini kemine kini bu hette sahi gırdılı iki tılıp adio köngüllük rastık hangarar kurduk bağılır kıhtak. Onu bir güde tök tök. Onu söpke tere yek. Onu söpke tere yek tök. Onu bir güde. Kör etmen ne istiyakka? Alo. Alo, durabaları. Duraba. Üde gəhene. Üde. Mömin bu mirne uluğuttan eriyen tiydim hep. Ben törütüm ıntan usaldan mı? Lögene hele gitten kapten ettehen jaba. Mana mana kayıtık takpın. Bu mustan olur o cahanatını yıtık pın bağırabın. Hey, yıtık pın bağırabın. Ete, haka itagalin yöretini kuyurden bir dakattan omuk put haydır eti onu onu den yattın tulbı deni haydır eti onu ehe tohti anıdı. Bu şeyler barisi bir barisi var yabı. Üyte dönü de. Sakat ağalın. Sakat ağalın. Sakat ağalın. İnne kim koruydu hana bilesti? Atan tuğ min etem de. Bege atan sahat ılın literaturatın uçu utallara. Çopçu eter bollaq bütüne. Literatura ruagarda itagalge saha omuk mındır tolkuyugar, oluğu körüydügar. Kayan dağını oluğuran üretebit. Onun bu literatura bu olar kihini, kihi bühüdünen iyiden taharar bir idmet. Onun utan saha kihi uyulgata, oluğu körüyde, tolkuya uratıdın de bu literaturnay geroydar büt nöngü üretebit. İtağal bollağına ütüküydü bilder bitin sığınıstır bitin gitti fitimdeğ. Onun bihigi holobur bu üyrek bit standartıgar bu yılgı yılga ulari kiren ehirgi yıltan etim arasıya istoriyatın üreter bir dimbet ihinen hayan dağını otut bırhına bu arasıya regionların beylerin istoriyaların onunla kulturaların üretek tahtırden
ulakan ular yıkılınır. Onun itikayız kaga bütün arası yerinden ulakan kamsahan takar oturur. Olunla bir hikaye sığın nastar bütnüğü, ıtık ödebil bütnüğü hem bir itikayız bütkilir. Hep hitti bit. Olga Varamda, Törevit Törüttülge sığın nahtırahınlar, otun bahayruk solun yığı itilalar bu halahtı. Yakaca kaydı. Adın kemgemi bu olardı. Otun obsaynan sakatlığından oğuz sanararın onunla ağırın tuğugar kıttıgız üle naha bihige kanada bilgin. Bihi bollağına kaydakarı haro kardıgar tustuğunan ürü tarahıcan egeni kaydakarı tariye hatıbıd. O günden baran terapüt oğutun uyanı alın tuttaran, oskola alın tuttaran barı diyen bekke bilebit. O günden baran bollağına eti kayısqağa tün bihi arayı da hatan arabit temmit ispitiger verihan ıvıt. O yetirgen Eurok ülehetlerin ideni ürdeter institutların kıtta bihige iki sılın. İki yıl koğullanlara onunla bu yıl ühüs yılın bu çorançık ten hurnalga metodiçiskaya pasobiye taharabıdı. Bu çorançık bulanı beytin ihiger, bu beytin ihiger tuttullarından raboçay titretten atanır. Bilgin doktorga bu alın sühü klasterga tuttullar. Onunla hep tübeher metodiçiskaya pasobiye. Bu hılan ardağı hurutuğa hep tübehen temanı erdetten attarabıd. Manna Respublika ürdütten bihigi bastın oputtağ itaçileri munyan. Onunla bu institutu kıtta denge ülelehemmet iti metodiçkan taharabıd. Onunla bihigi bu bağahan abıdken bu metodiçka bu terapütlerge emi tohalır. Tohalır, oğlutun bihemiye ülelen körpüpüt ağayak cekergeni kıtta. Onutun bihege bağahan abıdken bu manı haqa uhuyanları öydönür. Bu Respublikattan übülener öçettinen takkar hurnallar, hınalara da udamır. Kolubur bir pizza hınata tühönü bilgin. Haha, samay çepçeki pizza hınata altı mühe kalta on bolu. Onutun bu hılanar dağı hurtu bir tıhınca hokovay. Altı hurnalı ılar onunla össe bir kine kaydak bu törüppüdü üreti duhunan edene hardı gitti. Onunla bu törüppü bu oğutun tugu ahtararın, kaydak ahtararın bu manna bar uruhuyunan kaydak oynadırın onu bihigi biharan berebit. Onutun institutu gitti bihigi bu kvartal ayı bu bir üretken ideni ürdeti kurslarlar var ekimine çağızka eti uhuyanları, itaçları kıtta, onunla uçtaları kıtta nar körsebüt. Onu denginden ötten bihigi barı bilgin o yulgunan aymanan turdubut. Bu saha kördörer hitinler kampaniyete predprenimatelleri kıtta hürde hüçüge yulguptaran oran tarar. Bihi bilirin illere hıl bu kampaniyanı kıtta, onunla bilirin saha vilim kampaniyanı kıtta, çorançık geroyun kıtta, ıl törüt gösterin kepsir biyes seriyelah, emiyeti hümahtiyah ayulgu onor bupput. Onu diye ondan takka ditsakka uyanga bihigi kördördü büt. Onu bu hurnalı kıtta sığırı tutan, oğu oyon turda dağını süren kalar, oyon turda dağını körör. Ebeter olara tühen, çumpura tühen, cihunnahtık ağar bile üyürüyehterin altı hınaran onu hepke tuttargar etiyanan onor bupput. Onun bihigi bu egeni teriyge onna samay bulurunu hıllağı tümük bütken bilgin fıguos üyü standartıgar üyereğirge iki kayıs katın kileri sürdeğ küske bara turar. Ol bıhıtınan johunnağı kapseti den, razgavora avajnam den, rasiyetten tühenkeler, klas çastırın senaridargar, regionalin kampanyanı kileremit. Hin balayı da hergasetini tahardı bud bıhılağ. Ortadığında onuttan 300 çeke uçutal bendenlik ayı, bu nedeyle bastıkı günün ayı bu senaryilerinden, onunla bu materiallarından tuttalar onlar. Mahtana bud, İvaramanış, ayı hatırlı bir dakika. Otatı vaxtiyem, bu türü evi tıl günü bir hige itirilte bitigir, takım kadar kaşedim böyle okuyordun. Tuğar hanga yıldu, bile jaktar günündü, armiye günündü kurduk bu dolgan nahtıga. Terehim bir otunu kitabı çöp sayın. Bugün beni hile hile yine hile hile nurum. Kola bir bugün bu bahanar olur erken mitiyat bir hile hittir bit. Öksü külah ki niyer bu bir yıl tuvak tokuyu damı te. Allah'ın adı bir sınadın bir tokta hüddü hıtı yokotu bir eder cahtar bar. Bes Allah, bes Allah. Tokta nıkta ıhıldan toğullanılır enerji eti. Ol kini köğülen tuvak diyen bir yemeye diyen teriydi bir de. Bir yemeye on anti bir yemeye diyen.
Olağıta çok uskak bu arakka bedigin üleliyir hamsır teriltelerden. Sakatılın sami öre tutar üfügeydik sıhıan nahar. Hakatılın üyür bu teriltelerge biriyemiye diyen tuttarırlar. Hakatılı garnadi bat teriltelerge antibiriyemiye diyen. O antibiriyemiye diyen tuğda tuttarırlı bak bu bilden var. Hakatılıkka bile balan mölt doktor diyen huru yurdular herif. Ahat ne yaptın bu lakar? Bilden tuğda. Ebe hadi ne yaptınız? Bu kiniler nadi batlar diyen. Hola bir bahriga bu bir bugün müto bugün tuttara hıcalları gart bu o bir elle. İzber banga. Bu kimler federal ne terli tahakkatlılar kimler toktana kalları bir henüz terh bu. Gınan baran ihideki iddaka bütün müzgar bile kirer sir, karçugar sir, kirecid bir yerler sir. Bu kadar bir tanıgı yıllan turar. Kim de kıhari batağı nüdüne beylere bu kiliyenler gütarı baranlar. Olar gaçak olu burası vakti. Şu ay bana garadı bu kadar. Kelleri yürü kutağa hıcalları. İtini tahanın ösret vaktar. Kilep kombinatı gar. Onunla bile hasta abi gar. Duvarı burduktan onu hulunla. Tugure mehilinden indiydi. Tugure hulunla. Bu bantıların ihine miye. Bu kıhamniyaların ihine tılgıdık tabullak sığınlarını. Üstüme biriyemiye tuttur yakta. O da kimden kıham battar evi değil. O da antibiriyemiye lehten bağlar olur. Değil. Bir lehter. Lehter olur. Hep silahçı bana. Ayıha, demek tıl hana kurdu bir yaka tıl bağlısı. Çibihigi bastatan turan bu biriyge bihinin gırbık kıtıgar. Onunla bu vardiyonu bihigi hana bu ihidine bükete maktanavut. Onunla bu sakatılın literaturatın, onunla kulturatın üretiyken tepsiyetin bılırıngı dilga bihigi bırabıtılstıvat anan minen оңотторон бигергетен билген улукка келдернерер. Онан буллаганы бишиги осколалар быт, диссаттар быт, идага билимнир өрөк беттериктелере бары бу концепцияны улукка келдерерге ылыстылар. Онна бишиги кимит бу концепция кийдетин анан менен салайым бериктек бит, аха, сүрүнүктек бит. Онтон сиеттерен даганы бу бишиги Ege bit haqatıyan bu kurduk aras üdeler barar bollaqtarına bihigitil bit ege bitiger tarqanan hudarstuanay statuha üstü bir orgön onu bu haqa bittila hübbe biri suyağa çöl turuktağ bolargar bir yaqa hin ulaqan qamsağınlar taqsınereller onu tın bihige sılayı tuğra hitihilek boluqtağ bit. Barı olonton kolu bur Tiragaren bu nahaş üterehinlerdi kurduttuk tolu ihtiyit ba üren boğlar obut. İtinni kurduk uguyuktar elbetinler kolu burda. Onatan nurot beyde öydön onduktan tiragaren emye tiragalan haydan bara turar. Nurot beyt onu kiniyaha tiraguruk taqqan öyüq taqqan oçoğuna kin beyde ıtılan hirihire diyen kiyen bara raha. Onluğa. Söbüle hebit. Olga Petrovna. Tamin etiyemete Bu sitasyon pitaları kıttı havın. Bilden turan bulağını bir hege künnete jarıktan nahtıtına, künnete tılbıtıgar bağır bulağıtına dinlekti. Mene bunu körünlükkere, ıhı gari künüger, onu tılları künüger hana bakkere. Kün ayı oluqpıtı var tuhan nahtıtına, oluqa keller dağfetine kırcık bir hege inyeke gölüne bit. Küsteğ tıllağ buluğa, sanalağ buluğa, dekirginler bit bihenlere, sitimlere bıstı hoğa den, bu kapsati bit bir hege attın. Ситилерими алдын ден орнаттан бу олорачылар эле болбакка элбек ки долгуер сакат ала сайдыдыгар аны бу бир келелер бит бигене бөтөй тимиктер дак болдун дене деп. Ошо үчүн сезге хам. А төмүнө темета сахам жонугар тохтен бу каз бир дики бете тылты нах боларын тохугар кылаты келер тоонан толкуй доннады. Итне булланды ту жоннор хүддәк чи идеялар дактар. Аны кимерен уруктак, кимерен лоха келер яктактен кете жибакка Bete üç hayagas bulan, bu kinini yür cönnörü bulunan, bu ideyaların, bu sanaların oluqa kildirerge ülelihen kiren barınnadı. Doğtan da tollu vakka, inni vakka, beytin ülelir bu sılcar eygetinden, inni hotu tıl tuhugar. Maktal, manatta bihi büyüngü beri bitti miktiner, sergen körbüktür Maktal, onu tıngır yutulna kirbüktür yakami Maktal, onu tayim yılağ, ülelini kamnağı bu, yıkıtın çöğürbe dört sılga. Sıtan olurun kalmağın sılbırgatı kılcın ölümüne hüyürü kötemel, geolog büyüğür bulun körsü yok kaliri.